Caibidil a chuig. Tháinig siad go dtí an t-aistriúchán den farraige, go dtí tíre na gceirsín. Agus thart amach ar an mbeadh dó, tháinig faoine duine as na tuama duine ar ó spreagúil míglanan, a bhíú na chonaí sna tuamaí. Agus ní bhfad fí aon duine cheangail fásta le slábhra féin, or is minic roimhe sin a cheanglaí le gréimhe agus le slábhra é, agus seachra sé na slábhraí as a chéile, agus bhrisú sé na gréimhdaí. Agus níor féidir le aon duine smaoiníomar. Agus bhíú sé de Nach de lá agus de ihe sna tuama agus ar na sléimhte, ag scrada agus ag gradú féin le chlutha. Nuair a tháinig sé ísa a bhfad ua, rís sé domla dó agus scrad sí de glór ar dúirt. Cad a báil leat dom a ísa amach dé rá ard. Cur a mórt as bhuacht dé gan mé a chrá. Or a bhí sé a rá leis, gabh amach as an duine a spreagúil míglan. Agus dafraí dé, cad is aim dit. Dúirt sé leis, Legion is aim dom, or tá maran a ganán. Agus bhí sé ag eachanaí ar go crua gan iad a chur as an tír. Bhí an siúd ar an sléomh tréad mór muc ar farach, agus rinn siad a eachanaí ar, chur ag tráil ar na muca sin go téimis isteach intú. Thug sé an caddaobh. Tháinig na spreagúil míglan amach agus chuir siad isteach na muca, agus chuir an trádan ina rúthar le fanna timpeall 10,000 díobh, isteach san airige agus báú san airige iad. Héad na mucaithe a bhí ina bhéal, agus dinne siad an scéal sa chathair agus na formatha. Tháinig na daoine amach go feicmhidis cad é an rud seo a tharla. Agus tháinig siad ar tríal ar ísa, agus tháinig siad an deabhanach ina hí, agus a chud éadaíar, agus ina ceart bhair, agus an duine ceanna a míú ina líganan, agus bhí áhain áthú. Dinne sé an lucht féchan na daobh cad a tharla don deabhanach, agus mar gheall ar na muca. Agus thosaigh siad ag ghannaí ar ísa imeacht ó an ceantar. Ag dul a bord an mbeadh dó rinneann an fearr a bhí na deabhainún achanaí ar bhé na coideachta, ach ní ligfí sé dó a dúirt sé leis, imí leat bhála chun na múintear a hain, agus ina stíomh a bhfuil deanta ag an tír na dit, agus mar rinne an trocada ort. Agus Jimmy sé leis, agus thosaigh ag fógart a de capal a rud deanta ag ísa dó, agus bhí onú ar cha. Ar thart trasna do ísa sa bhhaid go dtí an t-aistriúchán, bhailí slua mór in na hempel, agus bhí sé le heis na farraige. Tháinig daoine de chin uair na synagogue ar bhainneann dó dhearas, agus ar feiceáil dó, chaith sé féin ag a cosa agus dúine achanaí go crua ar ag rá. Tá me iníon bheg ar ponse an bhas. Tar agus chuir do láha orthaí chun go mé sí sláán agus go marfu. Jimmy sé le na chos a bhí slua mór na leanúint, agus bhí siad ag plodú ar. Agus ban ar ó ríomhfola orthaí ar fáil 10,000 deag, agus bhí tar éis maran a phlágúint ó na dhéon le léana, agus ar ó icí a chaithú, agus nar airde é, a chur mór a bhí sé ag dul in na olcas. Nuair a chola sé scéala mar gheall ar ísa, tháinig sí tíomh hir de le slua, agus bhain sí le na bhreat, mar dúirt sí, má bhanam le na cuid éadaí fiú amháin bé mé sláán. Agus stad an dáirtú fola icí leithe, agus bhóthaí sé ina corp go raibh sí létheasta ó na garan. A dara ísa an féin go nearthaí brí amach ua. Chaith sé timpeall leithe sa slua agus dúirt, cá bhain le mo chuid éadaí? Dúirt sé dheiscebal leis, feiceann tú an slua ag plodú ort, agus dúirt tú cé bhain lom? Agus dúirt sé ina hempel agus feiceann sé rinne é. A chug an bheanna cad a bhí deanta icí, tháinig sí go críochla, agus chaith í féin sí surimhe agus dinne sí an fanine go léir dó. Dúirt sé lé a inín do chreadú a chlánaíthú, imí leat faoi siochan agus bí sláán ó do garan. Le linn do bheith cant tháinig daoine ó chácean ora na synagogue rá, tá de inín tar éis buis, cén fá a mé afra card a dúrna maistir ní smó. Ba chlás dísa an córa agus dúirt sé cheann ula na synagogue, ná bí ogla ort, ach an bhain créid. Agus ní ligfí dá do duine ar bí dul leis ach padar agus sémas agus ón deathar héimeas. Ar chartaíomh go dtí an teachcheann ara na synagogue, tháinig sí a calann agus an duine go gáil agus an álagáin go hard.
Agus go gáil isteach dá dúirt sé lá, cén fá a bhfuil si bhíh déanú cailín agus ag gol. Ní mar bh tá leanú a ina colú. Agus bhí siad ag fanad faoi. A chur sé amach iad eile, agus rug sé leis éair agus mbeadh agus léamh agus iad seo a bhí leis, agus chuisteach mar a ró an leanú ina lí. Agus rug sé grám lábhaí orthaí agus dúirt lé, talata cum. Focail a chialann a chalín bhag, dílam leat, iri. Díri an chalín, agus bhí hiúil sí hart, agus bhí sí dheabhlíonn deag, agus bhí ionú agus átacht orthú. A chur sé mar acht orthú go crua ganna is seo a bheith ag aon duine agus dúirt rud le hithe a tuairtaí. Bí smaoiníomar a riomh